Lailun thuthang a rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni li 2025 tlawngkai ni li zing lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu CNDF in Tibual le Zawlte khua an suahsan. CNACC pawl au aw. Tidim peng ah bomb pal ngahnak in mi pahnih an thi. Leitlun ah Myanmar ram in bing an cing tampi. Thailand ram i motor le tah Myanmar mi pakua an thi ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai ding in kan lo sawm. CNDF in Tibual le Zawlte khua an suahsan. Chin ramkulh Falam peng sung i um Tibual le Zawlte khua i umhmun khuartu Chin Brotherhood sungtel CNO CNDF pawl cun mah unau karlak i dohawknak, thisen sawknak le hmuh thiam lonak i um ding an duh lo ruangah a liamcia November ni 29 sun ah khan ralhrang kut an lak theimi Tibual le Zawlte khua in dung an sip. Chinram Falam peng sungah dik lo lam i ralthuam kai Chinland Council sungtel CDF Hualngo le CNA hrekkhat siseh dunglam ihsin Chinland Council dinpitu pawl cun mai umhmun le mai control nak i um CNDF pawl cu nasa takin an mawhpui an hringhro. Dunglam ihsin Chinland Council dinpitu pawl cun Tibual le Zawlte khua sung ihsin CNDF pawl an suah duh lo a si le dohawknak pi cang a suak thei. A ranglam in Tibual le Zawlte khua ihsin CNDF pawl suak hai seh tiah dik lo zetin online par in thu an pe. Cutin CNDF cun mai unau kalak i huat awknak tuah ding an duh lo ruangah thinlung pacang tak na in Tibual le Zawlte sin dung an sip tiah a hmunram i um mipi le thufiang fai theitu pawl cun an chim. CNDF thuthang laknak hrampi pawl i an sim dan ahcun Chin ramkulh Falam khuapi le theisa lengin ralhrang pawl cu thazaang mipum tam zat thom hmunram an nor. Cui Falam khuapi pantu ralhrang pawl cu kan i CNDF le CNA mipum mal lai thawn kan rak do. Falam peng Tibual le Zawlte cu kam mai controlnak hmunram a si vekin um theinak kan nei. Hi thu cu leitlun mipi pawl khal an theih thluhmi a si. Tibual le Zawlte hi CNA thawn pehpar zianghman a nei lo. Anmai hmunram sung ralhrang do ding tam zat an nei. Asinain ralhrang um lonak kan umhmun khuanak in sim tum lala. Kan i cun mai unau karlak i thisen suakter kan duh lo ruangah thinlung thiang tein kan umnak i sindung kan sip. Hi thu ah khalam unau pawl cun a dik lo lam in thu hla an thehdarh thluh men thei. Asinain kan i cu diknak thawn tuisun i tiang ke kan kar. Hmailam khal ah diknak le zak umnak thawn ke kan kar vivo tum tiah CNDF thuthang laknak hrampi pawl cun an chim. Cu ngaingai in khalam unau le dunglam ihsin CC dinpitu pawl cun hitin an chim. Tibual le Zawlte khuakiang i um a tam sawn pawl cu nunau ralkap pawl an si. Mipa khal an um. CNO CNDF palik deuh an si. A liamcia November ni 29 sun ah khan an umhmun khua ah a rak suahsan co. Chinland Council sungtel CDF Hualngo le CNO CNDF karlak ah rualremnak an tuah i cutin dung an sipmi a si. Kap hnih karlak ah dohawknak um lo tein tuvek in CNDF pawl dung an sipmi par ah kan lungawi zet tiah Chinland Council dinpitu pawl cun lungmi lui post ah an chim. Cuvekin Wibula in Falam khuapi hom pantu ralhrang pawl cu Falam peng Lente khua kiangkap ah CNDF le na ṭuanpi mipi ralkap pawl in nasa takin an rak to. Kap hnih karlak dohawknak ah ralhrang lam mithi le hriamhma an tam. Nitin deuh rori in dohawknak a suak. Cuvekin Taingen in Falam khuapi hom pantu ralhrang pawl khal Valung le Tisen khua an thleng zau. Cu ralhrang hmunram nortu pawl cu Chin dothlennak sualtu cangkhawm mipi ralkap pawl in rak do. Ralhrang pawl cun tualsung mipi umnak inn khal an bawh i tu tawk in thilri an ruksak tiah ralhmai thuthang cun an chim. CNACC pawl au aw. Chin ramkulh sung hrambun ralthuam kai pawl kom pakhat a simi Chin National Army CNA, Chinland Council au aw timi thu ah ramsung thuthang suahnak hmunpi pakhat a simi Chin Knowledge Media cun anmai Facebook par ah a hnuai lam vekin an tarlang. A pakhatnak, Falam khuapi sung sac ralhrang camp kan kah a ṭul. Chinram zalennak dingah sac ralhrang kan dawi suak ding. Chinram i sin tin an au Falam ka an tum. CNDF pawl in Hakha khuapi sac ralhrang va kap u. Falam cu CNDF, CB le a ṭangrualpi in an kap ding tin an ti. CB in an kap taktak. Falam in sac ralhrang an dawi suak thlu. A pahnihnak, CNACC pawl in Chinram zalennak hrangah sac ralhrang dawisuah an tum nain Hakha khuapi sung sac ralhrang dawisuah an tum nawn lo. Khuapi dang i sac ralhrang um le an duh lo. Hakha khuapi sungah le sac ralhrang an umter thotho fawn. Sac ralhrang Hakha khuapi ah zalen takin an umter fawn. Ziang ruangah a si? Hihi te simfa tiang thuanthu a si ding. A pathumnak, CNACC pawl in sac ralhrang khuapi dang sung i dawisuah nan duh vekin Chinram khuapi dang i sac ralhrang dawisuah thluh an si zo. CNACC hmunram Hakha le Thantlang sac ralhrang pawl dawisuak ve thlang u. Dawisuak a cu zo. Nanmah lawng nan tang ruat u. A palinak, CNACC pawl nan kiang nai sac ralhrang lawng an tang. Nan ruah te a nuam ko maw? Khuapi dang kap ding cun nan man ringring. Thantlang le Hakha sac ralhrang le nan kap duh lo. Kap thlang u. Khuapi dang par in nan ṭongmi nan tuahmi vekin Hakha khuapi sac ralhrang kap thlang u. Chinram zalennak ding hrangah cun Hakha le Thantlang lawng a tang. CNACC pawl Chin mipi in kan lo cuan. Chinram zalennak hrangah sac ralhrang kemnalnak a ṭul tiah Chin Knowledge Media cun an Facebook page par ah an tarlang. Tidim peng ah bomb pal nganak in mi pahnih an thi. Chin ramkulh Tidim peng Bekang khua sungah ralhrang kongsi pawl i kamtami palpuah bomb pal ngahnak ruangah tualsung mipi minung pahnih an thi. Hramlak i ramtuai tualsung mi pahnih pawl cun ralhrang pawl i kamtami palpuah bomb an pal ngah ruangah a hmun rori an thi ti hmunram um mipi pawl cun December ni thum zan lam ah an sim. Hmunram um tualsung mipi pawl i an sim dan vek a si le hmunram um mi pahnih cu vansiat thlak zet in ralhrang pawl i kamtami palpuah bomb an pal ngah ruangah a hmun rori an nunnak a liam. Bekang khua i sin ralhrang pawl cu Falam khuapi pan ding i an pok suak zau ruangah khuasung mipi hriakha pawl cu inn lam vehvai dingin an tlung. Hriakha cu innsang ei in an ngah theinak dingah ram an tawi. Cumi ah mi pahnih cun vansiat thlak sadim palpuah bomb an pal ngah ruangah tuvekin a nunnak a liammi a si. Thuneihnak latu ralhrang council pawl cu Taingen khua kiang Bekang khua ah a liamcia November thla cemi cun umhmun khuarnak ah an rak hmang. Cui ralhrang pawl cu Chin dothlennak sualtu pawl in nasa takin an rak do. Thazaang mipum zari tlum hmunram na ralhrang pawl cu khuasung i mipi inn an bauh hnu ah an duhmi thilri ziangkim an la. Cawtal in innzuat rannung pawl duhtawk in an that i a sa an ei. Mekang khua in lo lam i raltlan nauha nunau telin tualsung mipi minung 30 tlun pawl cu ralhrang pawl in nithum sung an kai. A liamcia November ni 23 zan lam ah Chin ramkulh Tidim peng Bekang khua telin Taingen le a kiangkap pawl ah ralhrang pawl cung vuaithual vanzam siseh, raldonak vanzam pawl thawn nasa takin bom an thlak tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Cuvekin November ni 18 sun Chin ramkulh Tidim peng sungah ralhrang council le Chin dothlennak sualtu pawl karlak i dohawknak thuhla thufiang fai le rerotu America ram i thuthang latu Colin Mayfield cun ralhrang pawl i kammi palpuah bom a pal ngah ruangah nasa takin hriamhma a ngah tiin India hrambun thuthang cun an phuang. Chin ramkulh Tidim peng Kennedy tlang kiangkap operation hmunram ah PDF Zolian pawl thawm hmailam pan i an feh rero lai ah ralhrang pawl i kamtami palpuah bom a pal ngah ruangah a ke le a kut ah hriamhma a ngah tiah India hrambun thuthang hrampi cun an tarlang. Leitlun ah Myanmar ram in bing an cing tam bik. Ramsung remdaihnak, rualremnak, a cangkang lo zetmi le buainak i khat ramkhel thui ṭihnung zetmi Myanmar ram tla cu leilung tlun ram pumpi huap ah thil ṭhalo rittheih sibing cing tam bik an si tiin UN rittheih si dokalhnak le dan buarternak pawl cawhkuannak petu UNODC cun December ni thum sun ah thusuah an tuah. UNODC pawl in thusuahmi sungah cun thawng hi luan li kum Myanmar ram pumpi huap ah Bing hectares 45,200 an rak cing. Asinain tui 2025 kum ahcun Bing hectares 53,100 tiang an cing. A percent zong in zoh tikah zatek sungah 17% tiang kum khat sungah bing cingtu an karh. Myanmar ram sung i bing cing tam bik tu hi Shan ramkulh ah a si. Shan ramkulh thlanglam ahcun pa uma ten ukawknak vekin Data Hupung, Sisai, Pinlung peng sungah bing cingtu an pung vivo tiah hmunram um mipi pawl khal in an sim. A hlan ahcun Pinlung fenak lamzin kiangkap ah bing cingmi kuang khap hmanh hmuh ding a rak um lo. Asinain tu ahcun tlangpar, tupi sung le lamzin kap pawl ah bing an cingmi hmuh cawk lo ding in a um. Pinlung le Ceuṭan petleunak lamzin kap ahcun miti hmuh bancin tiang in bingkung, bingkuang pawl a khat thluh tiah Sianram thlanglam Pinlung khuapi sung mi pakhat khal in a sim. Cicin thlaithlang lam ah tangka cem cu a bang ko nain bing cingtu pawl cun a rah par a ṭhat ahcun hlawknak tangka tampi an ngah. Vainim an cin hmun ah a zuar sanak lam ah cutluk in tangka an ngah lo. Bing an cin ahcun a zuar khal a ol. Bing hnai man a ṭhat tuk ruangah mipi a tam sawn pawl cun bing an cing vivo. Chinram thlanglam lawng hmanh ah bing cinmi zatek sungah 13% tiang a thleng. Myanmar ram pumpi huap ah bing cing tambik zatek sungah 44% nak ah an um. Hmundang Chin ramkulh i suahnak lam ah bing cinmi zatek sungah 32%, Chin ramkulh bing cinmi zatek sungah 26% le Kachin ramkulh sungah bing cinmi zatek sungah 3% an cing. Tuithawng nih luang ah kum sungah cun Sagaing ramṭhen sung i bing an cinmi hi hectares 552 lawng hmuh ding a um. Leilung tlun pumhuap i bing cing tambik ah Afghanistan ram an si i aa pahnihnak ah Myanmar ram an si. Tufang ah Afghanistan ram i bing cingtu pawl cu leitlun pumhuap i ritheih si dokalnak le pawlkompi cang pawl i phihkhamnak ruangah bing cingtu an tlaniam vivo i tu ahcun Leitlun i bingcing tambik ah Myanmar ram an si thlang. Tuvek in Myanmar ram sung bing an cin vivonak a san zoh tikah ramsung buainak le dohawknak, hmundang ihsin tangka lak luh thei lonak, sumdawnnak lamzin an phihnak, ramkhel thu ruang i buainak pawl ruangah a si tiin kan sim thei. Myanmar ram sung 2019 kum ah binghring kilogram pakhat te ah dollar 145 in an rak zuar. Asinain tu ahcun kilogram pakhat te ah dollar 329 tiang a man kai thlu. Hi vek ruangah ramsung buainak rapthlak a tongtu Myanmar ramsung mipi pawl cun lo le mit thil dang cicin thlaithlak hnakin bingcing tu an pung vingvo. Bing an cimi sin tangka tamzat an ngah ruangah Myanmar ram mipi pawl cun thil dang nakin bing an cin ciamconak a si. Cuih tlunah Afghanistan ram i bingcing tu an tlak nem vivo ruangah bing man khal a let rori in a kai. Cumi theithiam in Myanmar mipi pawl in bing an cing. Myanmar ram sungah bing cingtu nikhat hnu nikhat an pung vivo tiah UNODC cun an report mi sungah an langhter. Thailand ram i motor let ah Myanmar mi pakua an thi. Thailand ram Rakhaburi ramkulh sung i khua pakhat ah Myanmar na ṭuantu palik tlummi motor pakhat cu a ke kuan a speed a ṭhing thei nawn lo ruangah zingkap khur sungah a tla. Cui motor tlami sung i totu sungah Myanmar rammi minung pakua an thi tiah Thailand ṭuanvo ngeitu pawl cun December ni thum zanlam ah thusuah an tuah. Hi thu ah JACBA chairman U Mu Cu cun hi motor sungah hin Myanmar na ṭuantu minung 15 an to. Motor letnak ruangah minung pakua cu a hmun rori ah an thi. A dang Myanmar hnaṭuantu minung paruk le motor mawngtu pawl cu an tlanhlo tiah kan thei. Hi Myanmar rammi pawl hi tu lawngah ramri an kan. Dan sianak thawn ramri kantu an si maw si lo, hnaṭuannak sungah hnaṭuan cia zotu an si maw si lo timi thu ah Thailand ram sungah cozah pawl cun official in thusuah an tuah hrih lo. December ni thum zing lam ah hi Myanmar rammi pawl tomi motor cu lamzin a feh rero lai ah a ke kuai in motor mawngtu nih a speed a ṭhing thei nawn lo ruangah motor sung i to minung 15 sungah minung pakua an thi. Minung paruk pawl cu a ranglam in an tlan hlo. Nunnak liamtu pawl i ruak le hnipuan pawl zoh tikah innsak hnaṭuantu ding an bang. Asinain dan siannak vekin ramri an kaam maw? Asilole hnaṭuannak sungah hnaṭuan cia zotu an si maw? Hnaṭuan nei zotu an si maw si lo timi thu ah felfai in kan nemhnget thei hrih lo. Rakha Buri ramkulh sungah dan siannak vekin ramri kantu an um tuk lo tiah Myanmar ram thawn hnaṭuan tlangtu committee JACBA chairman U Mu Cu cun a sim. Tufang ah motor accident nak ruai nunnak liamtu Myanmar hnaṭuantu pawl i umnak, an hnaṭuannak tali an thuhla famkim kan thei hrih lo. Nunnak liamtu hi nunau minung pakhat le mipa minung pariat an si. Dan siannak um loin ramri kantu an si pang a si le an ruak phumnak man zianghman an ngah lo ding. Cui tlun ah ruak latu nei lo mesa thawn urkang men dingah an cang. A ngaingai in dan siannak um loin ramri kantu an si pang a si le motor in a pa that a si hmanh ah Thailand ram sung neihmi motor pakhat in a pa that a si hmanh ah Thailand ram sung hnaṭuantu an si hmanh ah dan siannak um loin ramri kantu an si ruangah ruak vuinak man tangka zianghman an ngah lo ding. Ruak latu nei lo tiin an nemhnget sak ding i Thailand ram sung ṭuanvo neitu pawl nih an phumsak men ding tiah JACBA chairman U Mu Cu cun a sim. Thailand ram tui thawng hnih luan kum sungah dan loin ramri kan tum ruangah motor accident nak, dan siannak um loin lawng thawn a fehtu pawl accident nak, thil dangdang i accident nak, mah tein thah-awknak ruangah Myanmar rammi minung 98 an thi zo tiah JACBA cun an report mi sungah an ngan khum. Tufang ah dan siannak um loin Thailand ram sung i luttu Myanmar mi an tam vivo vekin Thailand ram sung ṭuanvo neitu pawl khal in ramri tluan ah nasa takin mi an cek i nitin deuh rori Myanmar mi an kai. Thailand ram sung ṭuanvo neitu pawl in nitin rori Myanmar mi an kai nain nitin rori Myanmar in Thailand ram sung luttu an um ringring. Hriakhat an kaihmi pawl cu ralhrang nih an kuatmi khal an um. Ralhrang nih an kuatmi sungah hriakhat cu ralhrang pawl in ralthuam an kaihter i ralhmai an kuatmi khal an um tiah ramri zunzoinak tuahtu pawl cun an chim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi.